Dziś otworzę Great Ball Tin. Tak jak przy Repeat Ballu, tutaj też znajdują się 3 boostery. 2 z Stellar Crown i 1 z Surging Sparks. Przy ostatnim otwieraniu, w którym wyraziliście jednogłośną opinię, mogę z góry powiedzieć, że licznik Pokémonów pozostaje aktywny przy każdym z kolejnych otwierań. Dziękuję wam też bardzo, że tak tłumnie się wypowiedzieliście, bo chodzi o to, by to właśnie wam się to wszystko podobało. A tu Galvantula EX. Pierwszy booster i już drop. Póki co nie planuję kupowania kolejnych puszek w formie różnych pokeboli, jednakże nie martwcie się, bo jeszcze sporo otwierań przed nami. Wow, cudowny Lapras EX! No, 2 boostery Stellar Crown i 2 EX-y. Muszę chyba zaopatrzyć się w większą ilość tych boosterów na otwieranie, bo jak widać nieźle dropią. Póki co na to większe otwieranie zamówiłem po 10 boosterów z serii Journey Together, Surging Sparks i Temporal Forces. A myślę, że jeszcze więcej otworzymy. I za rudę! Dzisiejszy drop oceniam na zadowalający.